Varivarana ithumli shimkhurwui zimiksho akha ngasāda, Prohowui zimiksho aja ithumli phākhamatai khuirākhami. Iwui shimkhurwui salam, leikashiya church, nathum saikorali greetings leilāk eina mingaida lei. Hunaga seihā sāsa. Proho Jishu Khrista, ithumwui akui sāmida khaleiya, nali ningshiya. Nawui mangā eina ithumli Varivarawui naongarā da hokashapna. Kala kaho samkaphangna. Ningshiya. Aja Family Sunday hili Varivara, narao iva khangazanna ko. Ili nawui pangshap sangmilu. Nana rāmatuimilu. Manglā Kathara nana rāpuimida, ithumli kasirmida, shimkhur hi sokhami samkaphanga, ningyāng khaunga, kala nawui ming tekhamatei shimkhur avāva ngasākhavai rāsāvaimilu da, rimeikapta Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Prohowui shimkhur Varivarana ngararmira kachili rinlaga ithum hunakha machukkhavai sāra. Bible li khayang chitharan, creation haokang, haokaphokwui account chili khayang chitharan, ithum mikumowui mirin hi kala Varivarana somida Adamli semkhuilaga, ali yanglaga, amang chi mapenthura chihaokida ithumli, ithumna theida khaleiva Eve li chihorai. Eve eina Adamli Varivarana somida mayāsanglu, okathui chipemlu da somi. Chiwui kakhalatva, ithum shimkhur hili, ithumwui preigahar kasā hili, Varivarawui sokhami kala Varivarawui kharing kahaka leida lei kaji chi ithumli shānkhui ngasaka. Okathui aja atam hitharan, shimkhurbingna kahaolāk kahai, Varivarali ngachilāk kahai shimkhur tarākhala leipampamda lei. Laa kashong yangvāakha, thang kachida chārutālaga, thang kachida manungailala, wuklungli vāchaplaga kapam preinao tarākhala leipampamei. Gaharnaola leipampamei. Varivarawui ningkachāng chi ithumwuili kali leikhala kajipa chi, kala aja okathuili preigahar sāda khalei ithumbingwui vangva yangngaroklaga, ningai mamitheisālala mingaroklaga, yang, sinā lupā lan maleilala, khaleida kam eina leikashi china furolaga kazat hi ithum preigaharbingwui kharing akhana da, kala kakahao sera da, aja ngathor ina hi kahāngli manguimara da shānkhuida lei. Mirinli kachikathā naongarāva, ayarliva, manurim ngasotnaoli ngasozat, shim karkaura jiakha ningtayok, yang, kui makhang kaka naongarā tarākhala lei. Ava avāli ngashanlaga mai makhangkā kharar naongarā tarākhala lei. Preiva ngarā chikhala gaharawui otsak ngashanlaga, iya da chaplaga, Varivarali ngakaoda okthuida khalei, charuna kashak kazā kasā preinao tarākhala leipampamma. Gaharnaobingna chikhala mangateisāmara. Preinaopa chili, ipreivava ngashanunglaga, yang, ning kateo, ning kachotla leisāra. Ithumwui Tangkhullila, iva hi mazangmana kajiya, ina hāngakha nguihaora. Aja Tangkhulli, hina tuikui kasā thāda, ithumwui tantak zangvaida, khararchan kasā ngasāda lei. Mikumowui mirin atam hili, Varivarana aja ithumli hāngda khalei, nawui khangazan chi na theiya. I gahara akha sāda iwui khangazan chi i theiya. Chiwui vang chaplu. Chiwui vang Varivarali seihā sālu. Varivarali seihā sāki kaji, Varivarali poki kaji, hiva mahuināranga. Atam leifuiya kajipa chi ina hāngkhangaina. Varivarana shimkhur hi semmiya. Varivarana shimkhur hi semmihaokida, Varivarana Prohona ngararmira da ajawui tuikui chili kharin sāda ithumna yangngarumra. Nehemiah hi khipāda? Nehemiah hiva church wui yaokahomala maningmana. Nehemiah hiva marānmila maningmana. Nehemiah hiva King Nebuchadnezzarna tukthui kahaiya chiwui naotun yarkhokka akhana. Ana Persia wui awunga Artaxerxes Longimanus wui azingli, awui drakha theirakhong chi singkhamiya ngasāda sheba sālaga okathuiya yarkhokana. Atam chitharan ana aram Jihudi, Jerusalem phaningunglaga, ngashanunglaga, ngasotnao kharā chiwui eina, awui chi, achina kharā chiwui eina, khararchan chi khanganā chitharan, Jerusalem phākho, kala Jerusalem rai rāthai kahaiva, ithumwui achina ngarāva, shimkhurva, chotlāk eina okthuida leikho kaji chi shālaga, khananglāk eina chaphaowa. Aja ngathor, ithum preigahar akha ngasāda, naongarā akha ngasāda, okathui shimkhurbingli matailāk eina imaram shimkhurli ngashanunglaga shokda khalei, ipreivana da mahokhangai, mahokhaleng, mili machithei khaleng, igaharana da mahāngkhangai shimkhur chibingli yangunglaga, ithum machapngayimala? Ithum makhanangayimala? Ithum seihā sāmiluisei. Thukmeida ithum seihā sāsei. Ithumna seihā kasā chitharan, Varivarana shāmilākra. Varivarana yangkāmilākra kajipa chi ina khare sāda hāngkhangaina. Nehemiahna kachap chimang eina mavaimana. Ana Jerusalemli awui shimkhurbing, achina ngarābing, Varivarana hokhui kahaiya yur chiwuili phaningunglaga chapta seihāla sāi. Seihā kasā eina rāi. Ana seihā kasā eina ngasoda awunga chili ana seihā kasā pangshap chi eina awungana mayāmilaga Jerusalem phākho ungsemkā khavai ngarānmiya. Chithinao yisangmiya. Aja ithumlila, ithumwui church, aja hili approximately 70 to 80 villages wui families naongarā ithum kazipda lei. Ithumna ithumwuili khangachei chi khuirālaga Varivarali seihā sāda ina nana akhama ramli unglaga Varivarali shākhi ungkasā tharan mashoilākla Varivarawui ngahānkā khami chi rālākra. Nehemiahna seihā kasā eina ngasoda ana zatlaga Jerusalemli ungshunga. Jerusalem ungkakā chi eina kathā haokhala? Ithumna verse 14 li pāhaira, izarunam mathālāk eina pāshokmihaira. Nehemiah chapter 4 hi verse 1 through 26 na. Verse 14 li Nehemiahna Prohona, nanaongarā, nachinangarā, nazarvangarā, kala nawui shimkhurwui vang ngararmira kachi chili ithum aja na ina khi chukmajāmaraoda. Varivarana shimkhur hi mihaira. Varivarana nali ili responsibilities chi ara thākha khuikāulu. Nawui responsibilities chi khikhala? Nawui responsibilities chili yanglaga mangā shong muilu kachipava shim sāki kaji, Jerusalem phākho sāki kaji hiva khalem eina khikha maleila sāki kaji maningmana kaji chi ithumna theidalei. Sanballat, yang, Samariawui governor. Sanballat, Tobiah, hibing hina Nehemiah unghaira kaji theida ali minam phokhao. Jihudinaobingli minam phokhao. Khi hāngkhala? Athumna wall hi, Jerusalem wall hi semkāra dava, ramfuna pheikānai khaleoda, akhamava mintaora. In our family life, there is a war. Ya? Mirin semkakā hili, there is a war. But remember, that's a disguise in blessing. Huh? When we face the problem, ithumna problem face kasā tharan, remember, chili sokhami chi ngateiyang eina, ithumna kapeo yangakha samphanga. Khiwuivang, ina point akha hāngkarilāk eina. Chiva khikhala jiakha na i hi Varivarali nganai ngasakmei. Na i hi iwui pangshapli machiluimana. Kakhaneli, ithumli, ithumwui talent chi sāshok ngasaka. Varivarana nali ili ningchuk, chukmaja shapla miya. Nehemiahna khi ngahānkākhala jiakha, ina athang hāngshok haira. Prohona ngachee ngachamlāk kahaiya, kala ithumna theiki kajiya, Varivarana ngashit kahai chi, yang, Varivarana ngashit kahai, Varivarali ithumna mai ngareiungakha, Varivarali ithumna ithumwui thotchanli ngashanungakha, 70 years, yang, miwui ramli tukthui kahai chi, na iwui moreiwui vang eina Varivarana tandi miya. Ara nana Varivarali latungakha, Varivarali theiakha, ana, nana ithum shimkhur hi Varivarana ngararmira. Mangangalu. Kajiva ina theihaira. Ina Susali, excuse me, ina miwui ramli, awungali sheba sāda leilaga seihā kasā chiwui lungli, achiva Varivarana ili yurmida lei kaji theida i Jerusalemli unghaira. I phako semkahaora. Sanballatna, Sanballat hi khipākhala jiakha, a hi Samariawui governor na. Samariawui governor na. Kha Samariawui governor na chilala, ana khiwui vang eina hi Nehemiahli against sāhaokhala, kala Jihudinaobingli kathāda cheirotlaga rekrek phokhaokhala jiakha, atam chitharan Sanballat hina khashinana chilala, yang, Jerusalem tāshungda, ana Samariawui, north wui governor sālaga Jerusalem tāshungda lan chi makathei lungli ngashaihuisai. Atam chitharan Nehemiahna thānlaga ungkahai chitharan awui khao chi mashāthuwa. Ara thengphok kahai, ya. Chikathā rākashung chieina ana Nehemiahli challenge sāi. Cheirota. Athumna Jerusalem wall semkāra va, ya. Kala ali ngasoda Tobiah, ya, Ammonites, Jihudinaobingwui rida thotchanwui eina yangshimeikap kajiya, yangkashiya jati akha ngasāsai. Atam chitharan Nehemiahna khi sā? Kala aja ana ngarānkariklaga kathāda ot sākhala kaji chiwui lungli ithumlila matuimida lei. Family semkakā hiva raireina, athang ina hāngkahai thāda. Family semkakā hiva na iwui pangshap mang eina masāpaimako. Ithumwui family semkakā hili matailāk eina akha hāngkhangai akhana, ithumwui bed hi ithumwui khararchan sākhavai masālu. Ya? Preigahar sāda atam tarākha leiya. Preigahar sāda atam spend sākhavai, ya? Ngamukhavai, ngachānkhavai atam maning china. Ithumna piura jiakha, ithumwui ngayā chiva Varivarali seihā sākhuilaga, pāng singkhuilaga, naongarāwui vangla, kala preigahar sālaga, nao kahaolaga pamda khalei ithumbingla, Varivara nawui purpose chi khikhala? Varivara nana nao mida khalei hi nganaoshapkhavai, machinshapkhavai, inili pangshap sangmilu, hour sangmilu, leikashi sangmilu da seihā kasā atamna. Mashoilākla, aja hili zangkha mazangkhala matheimana. Preigahar sālaga, gaharana hivak ngareiva, preivana hivak ngareiva da, yang, ngayā thāda mangahānngarokluila, thurngaroklaga leikahai leikapta leira. Ithum preigahar sāda khalei hi, matailāk eina ithumwui naongarāna tamkhui kapaiya example akhana wo. Naongarābingwui vang mang maningla, aruihon yaron ngalā sāda khalei, yang, rusu phāda khalei bingwui vangla ithum hi big example da. Yang. Ai, ashi preigali yanglu, ai, khipāna shimpan ngaira khala. Manganā ngaira, manganā ngaimara yang. Ya, ashi preigaharwui leikashi chi yanglu. Yang, leikashi maleilala, ai, Varivarana somi kahai chiya, yang, preigahar semda, okathui hili, yang, atheila kachungkha matheida, mayāsanglu kaji chiwui ning chi, kasir khami chila tarākha rāra da yang. Kha, aja ithumwui preigaharbing hi, hiwui apongli tanglāk eina leida lei ho. Ithum thukmeida seihā sāsei. Ithum thukmeida leishingaroksei. Beauty is deceitful. Yang, hi khamathā hi kapiklāka da arui ithum Proverbs lila yangakha, yang, khikha ye. Remember, ishi pāvana ili yangkalaga, i hi mayar mamathālala awui vangva i yarsholākda. Ina ishi pāwuili yanglaga, yang, gahara akha ngasāda ngashanlaga, awui wuklungwui leikashi sheba chi, kala aja kayākha khangazan leilala Varivarali thāda sheba sāshapda khalei hi, awui ot ngarut tarākha zangda khalei china. You are the one kaji hi ithum preigahar hāngngaroksei. I nali leishi kho kaji hāngngaroksei. Chi kathāda hāngra? Otsak eina sāshoksei. Mapenkapai chi masāngaroksei. Mahāngkapai chi mahāngngaroksei. I preiva, ashi preivali yanglu, compare masāsei. 'Cause everyone is unique in the sight of God. Okathuili na thāda, i thāda, khipākha maleimana. Unique sālāka. Chimang machimana. Ithumna rai khangarar hili, ayarwui chithāda gossip kasā, ithumli mashim kashi tarākhala leira. But remember, we are, we Christian, yang, ithum Vareshinao, ithum katong hi Avāva leida lei kho. Ithumli kachipat maningmana. Varivarali kachipat kho. Varivarana bichar sāranu. George Herbert na hithāda hānga. The best revenge, yang? The best revenge is living a good life. Living a good life is the best revenge, yang? Nana ina okathuiwui kasui, okathuiwui sinā lupā lan, okathuiwui kashung china, or makhaning ithumli makatheiya, Vareli makatheiya mibingna ithumli chipatda mashimshilala, ya? Ithum seihā sāmisei. Because Nehemiah na Vareli seihā sāda verse 5 chili yangakha, ya? Verse 4, 5 chi atam leiakha thāda pālu. Ana seihā sāda, athumli seihā sāmida. Ya? Ngachee ngachamlāk kahaiya Varivara nali malung thur khangasak kho. Nana sāmira. Varivarā mahoihailākmara. Varivarāna thei hānga. Nathumna ili matheiakha chiwui sāman samphangra. Kala nathumna ili leishida latungakha nathumli ina somira. Ithumli Varewui tui apong tarāli chi machinmihaida lei. Varivarāna bichar sāranu. Where you are, nawui ot ngarut khikhala, na gahara akha ngasāda nawui ot ngarut chi. Preivali katomlaga, naongarāli katomlaga, ithum zatvāsa. Preivangarāla, gaharali khayāshilu, hamsanglu. Bible na hāngkahai na hi gaharawui kuihonna. Gaharana langsovairanu. Ngasotnaobing, yaron ngalābing, ithumna aja ringda khalei hi, ya? Kala athang ina Vareshina kahaomeithui kaji chiya, preigahar leishilāk eina manurim eina, ya? Khararla manungaroklaga khararngarok, ya? Chikathā shimkhur chi, chikathā preigahar chi kahaomeithuiya. Ithumna kahaolāk kahai shimkhur chili chiwui background chi ngareiungakhala, wui ashi awuva, Varivarāli ngachilāk kahaiya, Varivarāli ngavaplāk kahaiva, aniva, Varivarāli seihā sālāk kahai mi kho, kajiwui background leisera. Na ina Varivarāli sheba kasāwui lungli shimkhur hi semkaki kajina. Ithumwui alungshong, naongarāwui pressure, economical pressure, khikhikawui pressure tarākhala lei. Kha matailāk kahai ina hi hāngga. Preigaharwuili aruihon prevalent sālāk eina khalei hiva divorce. Ya? Hi kachiwui eina rākhala jiakha, ithum spiritual divorce. Ya? Hi eina kharāna. Varivarāli khanganai leikashi shimānkahai chieina kharāna. Ngasotnaobing, preigahar, shimkhurbing, na i chithāda chotlāk eina rai ngararda khalei, kala Varivarāwui nao akhana da ithumna pamda khalei atam hili, ithumli backup la lei pampammo, ithumli shinon khamila lei pampammo, ya? Ina, iya avā kasāda iwui naongarābingli, ipreivali kathāda ningyāng ungngasakra, kathāda tamchitheira da ot tuntun shangshang sāzatlaga, ya? Silent ru, chāru, mitlaga, miwui miktāli, miwui pheichingli sheba sāzatlaga shim khaung chitharan, naongarāna, preivana, aya unglu saida manurim eina, papa naongarāna, ya? Khaung chitharan, avāva akha sāda, avava akha sāda, nawui kachot, nana miwui miktāli chāra vātālaga sāda, ot vāsākahai chila malaishapva. Chi Varivarāwui, it's the greatest gift. Ha? Varivarāna na ili, hei, nawui kachot leira, raila sāra kha chithālala, namang maningmana. Ina yangda khalei chiwui lungli, shimkhur leidalei, na preiva leidalei, na gahar leidalei, na naongarā leidalei. Ya? Pangmeilu, pingmeilu kajiwui yangla shokngasaka. Kathang ina hāngkahai thāla, shim ung, ot kayākha vāsā, ya? Lui vā, hanungkha iya shimli mazangkhangai, iya ishāvāli matheikhangai, iya ipreivali matheikhangai, igaharali masamphangkhangai. Hi tarākha leidalei, ithum sāthukmeida church akha sāda seihā sāmisei. Church akha sāda, na iwui eina rāki kajina. Aja ngathor ina nathumli shāki sākhangai. Na iwui eina khangachei chi khuiphunglaga, church hiwui eina khangachei chi khuiphungda, ramli ungda, ithumwui ramlila ungyao kasang chi ngasāsa. Khipāna kashāng maningchāngra? Khipāna leikashi chingri kahai maningchāngra? Kha chi kali lei? Chiva Proho Jishu Khristali lei. Proho Jishu Khristali thākha kathāda samphangra? Ithum chinaongarā sāda, Varivarāwui naongarā akha sāda, katom khangarok, leishi khangarok, chumi khangarok, khalatta i hi society wui vang leiya. Iwui shimkhur, i gahara akha sāda, i preiva vang i sheba sāra. Yang, Varivarā maningla i preivali, yang, Varivarāli shitkasang chi, Varivarāli chuikhamei khipākha maleila, next chi ithumwui shimkhur semkālaga ithum karvāra. Iwui shimkhur hi iwui church wui vang leiya. Iwui shimkhur hi society wui vang leiya kajipa chi ithumwui wuklungli nathumli mamalaingasakngaimana. Khiwui vang khala jiakha, ithum kachungkachāna church ithumwui vang khaleina. Yes, of course. Yang, society iwui vang khaleina da khuiya. Kha church chi, society chi, na ina malingakha, na ina ithumwui contribution chi sangakha, chili leiya. Chili pangshap leiya. Chili leikashi khokkha kasā shokra. Varivarāli ithumna ngachida, Varivarāli ithumna leishida zathaiakha, Varivarāli nawui pheikar khareng sāakha, na preivali na leishi phalungra kaji chi mamalailu. Kala Jishu Khristana nali ngayurda haokada, Manglā Kathara china nawui wuklungli zanghaokada, hi maphāmana, chi masālu kaji chila kasir michinga. Phasā hiva ithumli corrupted sākahai morei china yuikahai phasā kho, ithum ngasharsai. Nehemiahna lungsanlāk eina, nawui shimkhurwui vang, nachinawui vang, nazarwui vang ngararlu. Athumna kathāda ngarar? Laa khavak ot sā, laa khavak raikhai sing. Yang, aja ithumwui thotlila, aja ara okathui hili, okathuina maphāthu kida, Varivarā china na iwui khanuk shingāli rengngasak naongasaklaga ot sākhavā atam kho. Ning ngasharsai. Manners makes man. Okathuina tamkachitheiva sinā lupā lan, ya? Kashāng, kathem, yes. When I said sinā lupā lan, i chi darkar masāmana kaji vakva maning ko, ya? Kha chili ngahomthuira kahai tarākha lei. China okathui ithumwui naongarālila chi tamchitheida khaleina chi. Ya? Chieina ithum chiwui vang ning ngasharda, naongarāli, Proho Jishu Khristali priority milaga tamchitheisei. Ina machukkakhui akha lei. Achākum ishiwui, khikha okathui hili pandemic, lockdown chili, Naongarāli ithum spend sāsera. Chithāhaokada ithumna spend sākahai naongarā chi athumwui generation li mathāmeini kada iwuili calculation rā china. But, ya, kha na ina tammihaikha kaji ko. Na ina tamsangmihaikha naongarāli hi kho da khamashung chi, Jishu Khrista chi, kala mirin pheikar hi kho da tamchitheisangmihaikha, hili athumwui generation li chuimeida okthuilapai kaji chi ina calculate sālaga machukkakhui leiya. Ithum matamsangmikhala. Ina hānghaira, preigahar hiva the best gift. Na ina naongarāli mi tammiki kaji chiya, tuiva maning china. Yang. Kha na preiva nanina, na gahara nanina, leishilāk eina, naongarāli machin theilāk eina, naniwui cooperation khalei chiwui lungli, as an example, yang, ringchithei kaji chi important sālāka. Lockdown liva preigahar naongarā lockdown shim akhali sāhaokada tamkhuipailāk kaji tarākhala lei. Kha negative vākpa tamkhuika, kaphā vākpa tamkhuika, zakkashi vākpa tamkhuikhala, hi ithum ningshar phalungra. Naongarā, ava avāwui kahāng nganālu. Iva hāngching kaji tui kho. Nana shimwui eina pheikar karshok thang, ava avāna chāru tālaga, inao ngalāvali, inao mayarali matātung ngasakmialu, Varivara nana thanzatmilu da seihā sāsangmihaida lei. Kala chimang machila, ina hi hāngga, na, i, nawui shimkhur, iwui shimkhur, yaron ngalā sāda khaleibing, naongarā sāda khaleibing, preiva sāda khaleibing, preigahar sāda khaleibing, ithum hi ram nawui church wui picture avāla ngasā kho. Maishi khuiungpaishina. Maishi makhuiungla, Varivarali pangshap pokhuilaga sokhami khuikhaunga naongarā avāva ngasāsei. Varivarawui sokhami chi nathumli tāshungmida, preigaharli pangshap sangmida, leikashi chiwui lungli shimkhur chi semkāda, ithumna shimkhur semkakā chiwui lungli society kala okathui hina tamkhui kapaiya preigahar avāva ngasākhavai Varena somi chingranu. Amen.